Nyob zoo cov phooj ywg thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam nraug nus, hnub no kuv yuav los ua ib hauv tshuaj muaj zog. Hauv tshuaj muaj zog no mas yog nej muab coj los cub saw qes na. Cov no yog ib co tshuaj, vim hais tias ib xyoos no nws tsuas muaj ib lwm xwb. Nej yuav tsum tau siv cov tshuaj xws li ntiv, koj, tshuaj qho, roj ntsha, kom plawv muaj zog los mus rau tshuaj kho siab, txuam rau cov txiv lws suav, txiv lws txaij noj nyoos, los mus rau cov ros tshiab tshiab. Ces nej muab nws txhoov mos mos, muab ib lub taub me me no tau thiab, muab nws chais zoo zoo mos tsuav mos mos, coj los mus nyoj xyaw nej cov qe. Cov qe no yuav tsum yog qe poj qaib daug, organic, los yog uas nws yog qaib yug noj nyom, tsis noj tshuaj dab tsi. Yog kuv tus poj qaib ntawm no ntag na, tus poj qaib no daug ntag, mas nws noj nyom li no xwb os, nws tsis noj dab tsi li, nws kuj noj pob kws thiab. Kuv kuj txhoov tej nyuag pob kws pov li no rau nws noj. Ces kuv tus poj qaib no mas ib hnub ib lub ib hnub ib lub nws tsis zej li na. Kuv mus yuav thaum me me muaj li ib nyuag lub nrig los, ces kuv twb yug tau muaj rau lub hlis no lawm. Tus poj qaib no mas seej thiab nyiam kuv tshaj plaws. Los no, los, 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 los. Tus poj qaib no mas nws mloog lus kawg, nws mloog lus. Los, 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 kab mas, kab mas. Nws paub lus thiab no lauj. Kab mas, kab mas, kab mas, nyi, nyi. Nws mloog lus li, yus mus txawv ze nws mas nws zaum kiag li xwb. Kab mas, kab mas. Ces los tham txog ntawm cov tshuaj. Cov tshuaj no mas nej ua peb zaug na. Peb zaug mas nej ua sawv ntxov los tau, ua tav su los tau, tab sis zoo mas nej yuav tsum ua de kiag thaum sawv ntxov ces coj los ua sawv ntxov noj ua ntej yus lub plab tsis tau muaj ib yam dab tsi nyob rau hauv na. Ces thaum no nej noj mus rau ces nws mus ntaus nej cov ntshav roj ntshav phem ntshav tsis zoo nrog rau tej nyuag kua roj tawm los mus. Ces thaum no ces nej lub cev thiaj li muaj zog. Thaum nej muaj zog lawm ces nej hnov tau hais tias nej lub cev sib sib thiab nej nquag, nej lub qhov muag kaj kaj thiab tsis mob xwb qwb, tsis mob cas tes yav taw, tsis nyuaj siab li lawm, kaj nrig qhov muag pom kev lug. Ces yog tias nej muaj es nej ua txhua txhua hnub li no, ces nej yeej noj qab nyob zoo heev li. Vim hais tias cov tshuaj no nws yog ib co tshuaj mus kho nej cov roj ntsha thiab kho nej tej plab tej hnyuv kom muaj zog. Cov no yog hais tias nej noj tau, nej muab nws zom kiag coj los kua haus los haj yam zoo na. Muab coj los zom tsuag tsuag ua ib tais kua ntsuj haus, ces nej zaum tsuas haus los haj yam zoo. Tab sis mas kuv tus no mas haus tas cov no ces ntuav tawm rov qab. Haus tas cov no ces ntuav tawm rov qab ces kuv xum muab nws coj los tsuav mos mos ces kuv muab coj kib xyaw kuv cov qe no ces thaum koj noj tag ces ua yog koj twb tsau tsau plab ces koj yeej tsis nqhis dab tsi li lawm ces haus me ntsis dej kub so so thi lawv kiag xwb ces yeej kav koj li ib hnub tsaus ntuj kiag na. Kuv mus ua hauj lwm 12 xuab moos na, kuv los txog tsev ces twb kaj ntug 7 moos ces yog kuv ua li no noj tag ces kuv pw txog 12 moos ces kuv sawv ces kuv yeej kav kiag rov qab txog ib tag hmo kaj ntug Rov qab txog ncua 12 xuab moos lawm, 24 xuab moos tsis tshaib plab tsis nqhis mov li. Npaum nkaus li cov berry khiav uas tsis txawj tuag li. Ces kuj hau cov pob kws no noj nrog thiab. Cov pob kws no mas qab tshaj plaws li, qab zib npaum nkaus li os. Koj tso pem thaj rau, yog no ho yog hom pob kws nplaum dawb, cov ntsiav loj. Cas yuav mus qab zib tiag tiag, txawj qab zib tshaj plaws li. Koj hau kiag tau mas cov kua mas muaj peev xwm qab npaum nkaus nab tas uas koj twb xav muab haus. Kuv muab coj los xav mas yog haus cov kua pob kws no tseem ntaus tau yus lub cev ntshe zoo thiab na, tab sis kuj tsis tau haus dua. Cov kua pob kws no nws zoo heev, yog tias koj muab yaug kiag tes rau hauv koj yeej hnov tau tias koj xaiv tes mas ntaug lees thiab npaum nkaus li koj ntxuav cov tshuaj lotion no. Ces muab tham tham me ntsis li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Saib na, saib kom zoo zoo. Cov tshuaj txaij no kuv kuj tsis paub lub npe, cov tshuaj txaij, cov tshuaj hmab txaij, ces ntiv koj, kuv kuj muaj npaum no xwb. Saib zoo zoo na, saib zoo zoo thiaj coj mus ua rau yus tus hlub noj los yog yus noj, hlub yus tus kheej ces ua rau yus noj, hlub yus tus hlub ces ua rau lawv noj kom lawv muaj zog. Lawv muaj zog tuaj lawm ces lawv yuav ua rog nrog yus thiab. Ua neeg nyob mas li lawv hais, yog yus tsis hlub yus tus kheej ces yus hlub lawv ces ib ntsis lawv rov qab ua rog nrog yus. Ces thaum ua rog tuaj lawm ces yus ho yuav khuv xim hais tias cas yus yuav tsis hlub yus tus kheej yus mus hlub luag. Cov qe no mas tej lub loj tiag tiag li. Koj ua peb lub xwb mas puv nkaus lub tais na. Tej lub mas loj tiag tiag.